Namena sumurung nasian saluhut naroha. Imana mana ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Ali cahuba di bata para sirohana sumurung. Nunga di patari parhoko hami tubonani tahun 2025 lumobi nama kalason hati haun punguan situpun boru bere nang ibe berena ali jahuba di batanga alani mangidu kami disaluhut nagarup nasa asini roham dohot dengan dibasam asa jumolo tiromu hami Tuhan marhite-hite bodam nasian hatam nalahotol hasti hami nagabi bohal nabi Tuhan binalaho mangudu 36 tahun na pinasahapmi atau ngaliamang tangi honon nami mahatami di bagasan Kristus Yesus si panguluhami. Amin. Oras madhita saluhutna. Selamat tahun baru. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Opar tu topik manang tema nasahat tuhita di bagasan parpumuan tahun 5 parpumuan puna tahun situpul boru bere doho ibe bere na nalong di Bengkulu doho na di Umaliang na imana tersurat di Pesalmen 100 ayat 1 di doh songonom haleluya madok mauliate mahamu di Jahuba aina basa do ibana ai rodi saliling-liling nado asi nirohanai jala nagabe temana di do basado Tuhani rodi saliling-liling na jala subtemana mangasahon basani Tuhan lam tahari potong mangulu namar paksa orang uhud namar panidangion lumobima di punguanon manang punguan situpun sahalinay selamat tahun baru malihita selamat dengan dainang nangina golongan waduh hera-hera ahado tapak kilalaho di tahun 2025 lumobima di bonani taono waduh adong ko parasingan na siya tahun 2024 manang biasa-biasa do manang kayak bisomal do biasa di luar waduh hera-hera daman dainang lagi naholongan tahun 2025 saya gudang do halak memprediksi tahunon borak do alanya sudah gaji ingat itu kan boleh dijumlah kopi 2025 gaji jala somalla dia kana gajilor repot do inna ale bohano ganuk nasahita dinalahu mangadupi molosohon na didok ni par pesalmen lakaning haleluya ate para siro hadu jahuba di bataro di saliling-liling na dua sini rohana molosohon dido berarti tahun 2025 OP para siro hadu jahuba di bata dan persoalan tahun ganjil tahun genap ate tahun 2000-an manang tahun sia buluan uta budu disi masuk musian non ikut tahun 2021 belum tentu dan ada ukuran nih alai bolosian hapor seau kita borhat rodi saliling-liling na dua sini rohan buasa di loksomoni di batuduhum mabuhado gobaron di sada bangso na hinahulungan di Jahuba di Batak na pinarwarna siyan tano misir laos ido na binereng di parpesalmen na diga bangsoi tau sedia tangalani i alay na pinatupana di si holong ni rohana dan alani hadengganon ni bangsonai dan alani ganuk nasa akapabahenan ni bangsoi na bamuji pasangapot di batadaw
alai binahen ni holong ni roha asi ni roha ni jahuba di ba. Nah karena kalau adong di bunguan situpul na merasa aguwa hamatar pahenang hati amang inang sotung adong nama dok songonibi mulai otak nion unang biadong nian nama doki alana ganuk nasahita saya adong do nama dok buloruan no tu gereja muloro tu banpunguan itu marupak donon yang di gereja bergeria dosaku dan tarbahenawa dia din narupani amang ina somodido hita mapomoti tahun 2025 dan pola hita mangiduhon dan pola hita dinalahu makiri Tuhan leon madia tahun 2025 dalam alai di leon bukti na tol hasita sahatu sadario damang dainang alani i unang tadok parjolo di bagas sendiri tadang tarmahenau ale taingot para siroha do jahu benipa asini rohanai dan alani ganuk nasahabuyuta. Jadi nama dua hot suatu ngadong nama dok alanyau jong buan situ puni alanyau ture bunguan situ puni molosoro kami dan dimulai nonak carai taruh madok sama kan alinaking terlambat pelani alani alasan masing-masing mate itu kan tak selalu bersubri kan alana janji jam 10 kan itu noy alai Roma mungkin lewat jam 10 dah masalah alai tujuan nyari unang benyana dong so aidah keatar lebat pasu-pasu di jahu baliban pokok nateng 00 di tanggal 1 Januari 2025 masuk 2025 dan adong 2024 lebih dan adong ini ate somonina kita amang inang nahina horongan arga doi arga ganuk nasa kapartikian oba nabatuluhon rikot tapeyo molotado do para siroha do jahuba di bata hita peki kon boto otta ganuk nasa tiki nasya jahuba di bata isi mangalio tiki di tapangulu hita alano raga hita ringkas malang pitamir ringkas sampai di 12 komplek talang terus asa sehat atau gejal nomor 2 lagi tahu tahu mah gudang kalak na menjaga kesehatan na lain mah ali gudang lo halak na sekolah dia tuwe karijo terus diulang na ali sehat terus gejal nomor 1 ate debatado na mangalehon debatado na mangalehon ngulu debatado na mangalehon tiki molotado do para siroha do jahuba de bata arga bahedota nasiat de bata ini arga bahedota silehon-lehon di jahuba de bata arga tabahe tahun 2025 nanti aisyat de bata do tajalui apa kinang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus namangihut muse akahado ulauta Arong naik kantor naon beragam kan arong na kantor na di Hauma arong kantor nara di Jabu arong na kantor di Aka ulaun na di pemerintahan mungkin kantor ta beragam alai ahama posisi tadi kantori ahama nagari perak tadi kantori ahama ulau tadi siakaina boleh dijagu ahama diulahom boleh di kantorna musi di karijuna diulahom ahama posisi amang inang dipangiduhon somod dia be posisi tadusi dipangiduhon asa gabe patuduhon dengan bahasa dijagukan bangsa Israel dipangiduhon gabe pasu-pasu nang pe di tonga-tonga di bangsa Mesir
Bangsa Israel dipangidoho gawe pasu-pasu nampe di tonga-tonga di bangsa Babel. Hita miat di dia, karejo di dia posisi ta gabe pasu-pasu ma nabata di dahun pardingga basa do jahu badi bata. Nama masu-masu hita jala gabe pasu-pasu hita. Nuaeng kata bigira somo dia visi misi di presiden na baru, pemerintahan na baru. Kira-kira bohado kita. Unang juta pikiri ya, serupa londo nasi. Unang juta pikiri, tak dingganon, tak somoni. Laos ICP presiden na, laos ICP nagabe uluan na, molo na porsiai, ikut do magula konak kanadingga. Jala bolo tapai hutiut visi misi ni presiden Sinuai ngahadinok. Asa para dihut ganup nasa generasi dinalaho manopot Indonesia emas di 2045. Indonesia natar pasu-pasu, Indonesia gabi pasu-pasu. Imana taida dimulai setia, dimulai sian nama ngelola tano ate dimulai sian nama ngelola tano pardingga basa do jahuba di pasu-pasu do gaduk nasahitan lumubi bangsot tahun. Tanahnya indah, tanahnya subur, tanahnya bisa menumbuhkan banyak jenis tumbuh-tumbuhan yang menjadi komoditi di tengah-tengah di bangsot ate. Jadi bulu ini ya akahita na pertani di son diorui mah ganuk nasa akah pupuk kimia. Bolo tado partingga basa do jahuba diorui mai. Asa tabatuduh dengan basa. Alani pengaruh kimiaon puido memang dengan berengot na tasuani. Alai boha faktor honna tu namang konsumsi. Ate. Jadi back to nature. Ate. Mula musetu alam secara alamiah. Makanya tapar sia jari jo songo dia do mapai pupuk na lebih luar biasa daripada pupuk kimia. Alai tak pakai manasian alam na didok na organik. Ate. Tak pakai. Sia di jo berjodoh sian pengelolaan tanah. Ate. Bolo kita makatai 2045 berarti tak pikir ya kayak na kota pahupunta. Mungkin arong nama Nini Marnono di so. Tapi kiri satu sih. Asa kata-kata beholong tadok tua kabinopar alai kenyataan manang realitado nagabita suentum jelata mulai. Ate. Damang dari nang mahina olongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Makana dido di bisi-bisi dinalaho patu pahon makanan bergizi. Jadi dan unang dakolan hata dakolan nakolan mangan bisi. Alai gizi na dipertibakon. Hati. Gizi na dipertibakon. Asa generasi mudai nagabi generasi unggul, nagabi generasi na memiliki SDM na luar biasa. Allah na manginang kaparroahon. Kita diberkati dengan alam yang luar biasa subur, tetapi ketika SDM yang gak ada, kita nggak tahu mengelolanya. Lebih kurang namokus, malu secara kognitif na, alai afektif na, dan malu ibadah. Orang nama buat makorus tu diri na, dan diboto begaluk na sama mikiri muharo patu panadingkan. Dan gabi pasu-pasu ibadah di sini. Unang-unang gabi pusa-pusa ibadah di sini. Amangina para si roh hadu jahu badi mata. Roh bisa liling dan masjid. Ade. Dan satu kinan. Molotung pe si patah ado kota akahamaulun sotung tapi kiri dan ngasih birohani jahu badi yaudao. Asi di rohana doi.
Makanya ketika terjadi banyak sekali masalah, orang-orang yang bisa menghadapi masalah lah yang tampil sebagai pemenang. Unang talo borak naik ngolukon, saya bersuara tuh naruh dua daun. Tuhan sedang melatih Anda. Ade, nah lagi diajari Tuhan itu kita asamat gugu. Ade, nah diuji Tuhan itu kita, bohado kita. Setia itu manang daun tu iba. Rodi saliling-liling na doholok na tu iba na, alay iba na rodi saliling-liling na doholok na tu kita. Sampai di mana? Alay ise na setia, jalaboi mengadupi gadup nasaragam li persoalani. Sangat tunasib pun ibadah dona tampil sebagai pemenang. Masih parmonangi kita main ala soli pasoku olah kita mengadupi amanya alai doho ibadah Tuhani Immanuel natotong madongani mangaramoti kita di tanah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Oras disalut na warga Sitopul, oras baru di Sitopul, oras bere di Sitopul, oras bere di Sitopul. Besudi mana? Sudi bere ini. Ada. Baru tabo todo posisi tabere bere mana dah? Buru dohita mana? Anak ada. Kotakas dulu sih ada. Amang ilam lagi nak bolongan. Boha dohita ringkas tutup muat. Ringkas tu sudah bolu hule-hule na pasti ada. Bolu hule-hule stop pun ngayak kira pasti ringkas tu. Las muabe. Buru nabe pasti be kondicai. Alanya habai seno makko besi ulau ni hule-hule. Di seno na makko besi di ulau di. Berena wah awo makku ringkas do bapak ko belegiau. Poso lu behaki. Enak kan? Somoni nami ibebere na musim lubong narui molo soro usah di hari mana di dadat katulangi do katulangi narui itu kan selalu ngatok mau dia Indonesia tadalu ngujung di bulan Januari nanti dalam yang lain Allah di bagasan Tuhan Yesus rikot do parsawaran ahana tabatudu di bagasan parsauran di situ pun manantuman di situ pun para siroh ado jauh dari mana? Apa yang sudah kita tunjukkan Bapak Ibu? Anu nak dapat tunjuk. Oke, tabuat tu konsep dari hana dului. Sombawar hula-hula, elek marboru, manap martomat tu. Ada. Tabuat sen konsep ini, holong boy, holong na berimbang. Ate, jala holong na bui patupahon ganuk nasa nalingkan. Bohado pangelek ni hula-hula tu buruna. Bohado soba ni buruna tu hula-hula. Bohado soba no sangat na siya pirena tu tulang na. Bohado ganuk nasa akak na makrongat tubuh di situ pulu. Di hamanaton ne. Sudi dura pasang apa? Sangat dosuri, sangat diulau dia baik. Di parada itu Holandisi dua mangina diangkat pedalihan natunwi alai tarimot tu gadup nasa dasar di gadup nasa hanggol dalihan molo tabereng dalihani tujuan na dinalaho mapahe tungku asaboy do mangalopa laos boy madinggan na nilopanay masak boy di parsauli ho do binggan. Ate berarti polosian konsep dari Handatulu yang paling dasar itu harus dihidupi. Ahamai damar debata ya dibikin kamu marga situ pul marnata belum kulo ya dapat pudiun ya lo alanya nasosiat Tuhan itu beluta jat Tuhan ini tapi pemarnata kan
Itu waduh mangina sona orang Indonesia udah ngelakat kita waduh kubewi medir na orang pola sia biara na ade alanya kami boleh nasi karena dong kan tahunon marnatal cuk tahun lalu pun tahun maju mulus itu pun tahunon marnatal maju tahun lalu marnatal tong itu teh itu semua itu sadih berat tong ade kurang lupa, Tuhan itu melupa. Dalam dainan mulang tudalian na tulunan kalimboy. Siente batado hamulutak asa boy do ganuk nasa narikot dingului di patu baca huba di bata. Dan nasuboy jahuba di bata patu pahodak kanaling gatita. Dan nasuboy jahuba di bata olan sahali klik. Di bagasa parngolo tau pauba mukulutak puasa pun matar bukti di buku nabani sendiri betarida do ise na gabe muba tude bata ise na gabe muba parngolo na ala paju pada hote bata jadi orang mabia do HP 2025 on na pasti dalam tahun marobok 2020 no alai boha 2020 dinggam mata baik di 2025. Unak saya tak pikir jo ganuk nasa kanasi taulah ho ganuk nasa dari gadison. Wah anak king di bunga sitopul. Nah paling mendasar musisi dalian natului. Olah didik ibadah tu dohita mak katai taringot tu dalian natul. Shalom. Oras, waduh misi, ada perwakilan nama kata yang disebut marga stupul dong. Wah era-era, kita mau kemana ini? 2025 naik kikiru gitu. Manang sudi lu ngapa di posisi nyaman, aman, tentram, sejahtera. Sudi, saya dola semuanya mengenal. Generasi kita sudah nggak mumpuni. Anak-anak kita sudah menjadi sahabat kita atau belum? Sudah marga situ pun na tua-tua na gabinda tua-tua tu garut na saya lakon. Ama saya. Arong na butuh sekolah so. Arong? Dah. Arong na lanjut satu profesor bisa. Dan gue juga mudah satu sih Profesor SSQ warga situ libat enak kan Profesor ahai mana? Profesor musik enak Profesor ahai mana? Profesor pertanian Profesor ahai mana? Itu guru besar coba prak maju mau dibuat nabi sendiri ngahirai patah bila kubutuh tuh pamanang bau sampai di dok kami baik kamu sudah rekening bunga baik sudah rekening pola ninganan di tabungan isi nalau sikolan non satu luar negeri ditanggung punguan isi berprestasi ate saat berangkat ibadah luar negeri manang nadi Harvard pay membuat sekolah ditanggung punguan bu itu kurang main mudah-mudahan abang kosong di dan pola si paksa sudah ikut nasau sekot nasau pola sama ini bukan iroha do narikot bukan iroha mardonga tangian mardonga pakirimon dia karena uli do nadinggan jadi benoni bere di situ pundui marga situ pundui boru di situ pundui bayi dua to manang nai sebe tahui tak kola situ pun nasi pebo itu jujung tak jujung baru be ditoru kita boy gabe majujung mane anda bergana dikicang kita boy manogu-nogu mengangkat siat torui itu gijang aka naulon akko rapi kita sedalana kita sa posisi kita boy marsi tukul-tukulan bergandengan tangan
pasadaho tahi pasadaho gugu dak kata para siroha du jabu badi bata alai nyata di bumuan di situ pulu real dinalaho patu-paho nakana dingkani molo diulaho damang dainani yakin doa ade 10 tahun 20 tahun di 2045 non tak kola di Indonesia dan Indonesia emas alai situ pul be situ pul emas amin amin ade alani damang daina tabonai tahun 2025 mapunai kana ulima mapunai kana dingke parsauran na dingke pamujiut tu di batana dingke jalapos maruhata roh di saliring-liring na dua sini rohani jahu badi bata ai patingga basa du ibadah amin martakia kita mauliate madihu ali jahu badi bata para siro kana sumuru tungasini rohami do Tuhan na pabungotami tu bona di tahun 2025 taruli dohami tutup di panogu-nogu taruli hami dia sini roham na sumuru ali jahu badi bata tutu dan ala ni habu yot nami doho akababahen nami ay nagali dohami Tuhan nanti nopak Tuhan alai binahena sini roham na sumurumi dodo dengan ibasa alani mauliate si tutu rohanami tuho tungcakon ma pamujion nami Tuhan tumpara remai gabi hasangakot diho laos pasu-pasu mahami lumobi pumuan ni sitopun anak boru bere nak ibe berena na adong di Bengkulu doh na dilihat porti bioke asini roham na matungani mga ramoti na siya pasadahon ganuk nasa akanaw di doh na dingkani ndagabi patupahon akasaluhut na hamajuwa patupahon hasangakon ng Diyo atong sa